Insyaallah iki Gusti Allah ridho. Amin. Gusti Allah ridho. Ya Allah. Ini dia. Pun. Ini. Pono. Ayo. Ayo. Kita dikawal oleh burung yang baik hati. Insyaallah iki Gusti Allah ridho. Amin. Gusti Allah ridho. Ya Allah. Itu burung loncat-loncat terus. Tonton dalane. Duh, Gimana? kan? Ini perjalanan kita ke puncak. Just barokallah nu. Oh ya, tenan ya. Ini dalane. Sing enak ya. Just. Iya iki. Mandek. He. Bisa paten. Darsan ini susahnya. Mundur. Ini. Halo guys, saya ada di savana guys.